Neli det ke thekthe mati dei, ajat ta thekthe dei dei. Kethek o kacharli le kedo o ke kalidet mati dei family amatsi. La nang ka-support dun ajoine si pini an ke success lo hedi lapen nangli. Jute non abang ke la AdSense pin hedi ka-open po jute. YouTube ke-o sitame hedi joi ke subscriber le do o pusitame ave jongsi ave pulote subscriber le do pusitame do pake joi lo si. Non abang ke la AdSense pin hedi ka-submit po jute. A dollar ta pleng nang nang, dollar pleng mati khajan mati ke payment pusitame long nang hedi malasi. Non abang nelitum abang ke hedi dollar abang si chonghong nangkok po lasi. Hey, welcome back to my YouTube channel, Ribbon Family. Hi family, good morning. Kosonlo family, khobor birta ke mesen salang ke family. Pini abang ke nening arong, kala family. Lasi kopi bot sining karong ma putang ke dei family, nangthanpo. Lasi videos abang nang nang bom nang ke chinipo dei family ha. Nening karong pi athe abang ke dei neli paklangpo dei ha. Pi ha u sikelong ma pu ke dei family. Jo. Lasi lo. Hello, nelitum AdSense ke pharmacy 3 arni si 2 o'clock kot si nangke, lasi pharmacy si kangthum nanglo pen nangtum aphan video nangpaklang seta apor ma sab o late chet lo si, ne dalo pini si ap napor puthot along si nangtum aphan video nangbonai pithulo lasi. Kadokave aphan ta chuning rilo lapen nang support dun iktha lapen itum ko-an ma video kimi kevani aphan nangtum ta lapen nang comment ason tame akelang kelang me an ke bor-i pon ikpo. Lapen nanglitum a-support, nanglitum akanghon ajoine si pini arni an ke nelitum laso alo nelitum arideng along dolo lasi. La-an si ephrang along pusitame nang ka-support dun thuji aphan si chuning rilo Ribbon Family kelang ver arat aphan pusitame labangso alo nelitum ka-apply lake kopilo? 21 arni. 21 arni apply lo, anparke non arni si 3 hedi la-an longlo si. Chonghong nang-o-e ajuding o-e hedi monetize abang. Nelitum August 11 arni abang ke hedi monetize longlo, anke August lapen September 21 abang ke itum la AdSense pin hedi apply lo mati dei, anparke non November 3 arni abang ke la AdSense pin pusitame nelitum arideng o-an nanglelo lasi. Nanglitum pusitame nang support dunnon lapen neli pusitame nanglitum along nang ka-support ke dolo lasi, nanglitum nang support non neli pusitame nang support po lasi, support sroi lo nang thekthe along an, neli along an pusitame chethan bom bom nang nelitum keklem dam along kaningje pon ha jalong pusitame kechokche do-an pusitame nanglitum nangthan nangpakeng ponpo pusi chuning rilo. Pen nelitum sitame thek an ason ke nanglitum aphan nangkethan. Pen nanglitum nangpupu mati dei abang ke subscriber lahai le pen poisa longlo ma hajar ma pu. YouTube ke-o sitame hedi joi ke subscriber le do o pusitame ave jongsi ave pulote subscriber le do pusitame do pake joi lo si. Ave do nangpo lapen ke watching time hai pleng hajar pen si monetize longpo mati dei lapen det ke a dollar ta pleng nang nang, dollar pleng mati hajar mati ke payment sitame long nang mati dei malasi. Non abang nelitum abang ke hedi dollar abang si chonghong nangkok po lasi. Nanglitum masi nang support dun bompo pusi ning chithilo dei ha family. Lapen nanglitum pusitame la hedi YouTube along ke-post hedi bang a-content views dundedetlo pulote ili sitame success po mati dei. Non nelitum pusitame a-videos abang kelang me-o aphan an ke kali lo sitame nelitum pusitame bang content views dunde pen methang content kasi use pen sitame monetize sitame longlo lasi nanglitum pusitame la bang content use dunde pen nanglitum methang a-content use pen upload non la pulote nanglitum sitame success po lapen nanglitum sitame monetize longpo. La monetize mane ason bang content use pen copyright le ave pusitame mo la monetize mo hedi review nangdokokpo la monetize hedi na accept sida po family amat lasi nanglitum hedi la bang contents bang use dunde den nande family si sitame thek-o ke kali hedi thek-o ke kali sitame thek an ason sitame chethan seroi nangpo mati dei family, nanglitum sitame kethek an ason ke nangthanpo aphan si ning chithilo, neli sitame thek an ason ke chini an ason ke nangthan nangpachini. Neli YouTube views abang ji pu aphan abang ke hedi ning kehang ke arju dengpik alam sitame neli thekthe. Lapen nanglitum a-support, nanglitum akanghon pensi pini neli monetize sitame long lapen la nang ka-support dun ajoine si hedi pini arni an ke la AdSense pin sitame longlo. Neli det ke thekthe mati dei, ajat ta thekthe dei dei. Kethek o kacharli le kedo o ke kalidet mati dei family amatsi. La nang ka-support dun ajoine si pini an ke success lo hedi lapen nanglitum nang kacherap nang kacheto dun ajoine lo dei family ha. Lasi hedi family pu support roi lonang, ili Karbi hian si support pi pulote bang akhei atum ke support dundelo mati di family, lasi ili Karbi hian si support roi lonang, nanglitum si mena support dunpo pusi ning chiklo lapen neli ahin pen sitame nanglitum support ke kake pusitame dolo hedi family, lasi kethekthe along an kechokche along an ke chethan ponbom lonang, chepakeng ponbom lonang family, lasi nanglitum labangso channel along akimi lang pote subscribe tha family, lapen labangso a video kelang pen nanglitum ning ingsam pulote like, comment lapen nang share pi tha lapen neli ladak kopine kethan pon kaningje pon kechokche do pote la comment along family nangpachini dun non lasi. Chokchedet along sitame do-an sitame nangpakeng bompo pusi ning chiklo de family, lasi di family. Jute non abang ke la AdSense pin hedi open po jute. Jo. Nanglang non di ha. Nang sek thu clean phin non la. Para koson kangpu ke. Itu kan lumba. Non abang ke la AdSense pin hedi ka-submit pu jo de. AdSense pin abang ke hedi family October 3 arni ansi nanglelo hedi, bonsitame nangli pen nangtum aphan puthot nangchepaklang thip ke apor chelongdetlo athema sai ke-ong pen ajok hedi family puthot video bonai apor avedetlo, lasi pini abang ke nanglitum aphan apor che-en min chedi good news nangchethanlo family, lasi neli labangso kethan along pini kechokche do pulote nangdiyapo pusi ning chethelo de family ha. To tangte family mo puthot next vlog along nangchetong thunang hedi family. Tata bye bye family.